You graduated from college 9 months ago. You're 22 years of age. What exactly you plan to do with your life? Yuh know wah? Yuh never have money when it come to mi and yuh pickney dem, yuh know. But yuh can always find fi go to di workless friend dem. Bro, mi done tell yuh already, yuh know, Samson. A just some woman wid money mi a defend. Yuh understand? Because yuh done know seh money is power. Yuh mean fear? Yo, my youth. Yuh see, if yuh nuh see no evil, speak no evil. Dem bwoy dead. Or hear no evil. Shut up. Yuh haffi fear no evil. Yuh understand? We a go do dis, yuh know, by yuh, with or without yuh, yuh know. Yuh understand? So either yuh roll wid it or yuh gwaan yuh ways right now.